a Max am dro lan y mynydd. Mynd am dro eto? Iawn te cariad. Rwy ti ar cyn a gyrach gilydd drwy'r amser. Come on, Iachan, off a ni. Quick! Ti sy'n na, Jamie? Cofio glanhau traed y ci. Sa'i moyn mwd dros y tŷ i gyd eto. Iawn, mam, dyma. Bachgen dda. Iawn, Jamie, ti dod mas? Iawn, gad I fi nôl fy ngot. Mam, fi'n mynd mas am spel. Iawn, Jamie. Paid bod yn hwyr. Cwmpo. Jamie, ti erioed wedi canu tân? No, allai ddim. Beth os bydd yn lledu? Come on, fi ddim yn lledu, just dyn bach. Iawn, der y ger yma. Dim naw Papa 1 Treorci, ewch I dan cegin, pobl ac anifail yn gaeth yn 12 Stryd Treorci. Drosodd. Roli gan 09 Papa 1 Treorci, methu mynd. Rydyn ni mynychu tan glaswelt mawr, dim ar gael am o le 20 munud. Drosodd. Dim naw Papa 1 Treorci, derbyniwyd. 10 Papa 1 Ton y Pandi, ewch I dan cegin, pobl ac anifail yn gaeth yn 12 Stryd Treorci. Drosodd. 10 Papa 1 Ton y Pandi, rydyn nhw'ch I dan mewn tŷ 12 Stryd Treorci. Ein amser am cymgyfrif o gyrraedd yw 15 munud. 10 Papa 1 drosodd. Doedd Treorci dim ar gael o ganlyniad y dwyster o tan glaswell ar y mynydd, felly fydd ein ail gyfeiriad ni ar y ffordd nôl.